Níideag físe sé tarniú teornach in na Gaeltachta don cheadúir, a bhí rint ebrideanta an stáit revision le cinnte go gurí Seirbhísí Ghaeilge ar fáil sna ceantar sin ar pobl leidir Ghaeilge an tú gnám. Mar hapla raibhíon revision níideag físe cethir rinneú rialach úrfaí ghardaí agus fí bhréithú go gaithí Ghaeilge bheith hacu le dhéad chur dúlgus na ceantar sin. Ach bhí cheangal bag leis dúr go gaithí Ghaeilge bheith hacu a irid agus a béidir, mar sin ní dúchlan selir díra harú. Agus a gas na réithúna rialú dornan mai blianta na dhéisisin leachiad blian na dhéisisin, nar chéile sé ach go gaithí Ghaeilge bheith hacu ar an le capúiad, agus nach gaga má an teanga acu go leanú nach na dhéisisin, agus dúrú sa chuirt uachtar an nuair sin chumáid, ná gaiad a bhréithh sa Gaeltart Caisní rachtal trí Ghaeilge, mar na mar sin cormar gine eile, fínithe eile bheith láthair nach ra Ghaeilge acu, mar sin bhí reachtaíontón a charbhealach ní an nuair sin bonus leis charíre. Sa bhíon níideag fíos a hácht sin raibh líon in teornach in na Gaeltachta bheith leacaí síos go formúil, tá gusteach dlí úr a dúirt go gaithú sé rialach an úr dar riile le go gaithú daoine bh gur a gobar sa Gaeltacht Ghaeilge lífa bheith hacu. Nes daoine bhí gobar an haine fin dúra go dúirí 3 bliana dífa leis an teanga eolam, ó níideag fíos a hácht go dtí níideag trícha sa hín, agus munar an teanga ar a dá acu ní an na 3 bliana sin chaide se go deabannaí. A hála rud an simúil faoi, an rud a hála na Díreachstar ar bhíon riala hat a bhaim an níideag trícha sa hín curú síne breise blian leis. An sin curú sé bhí eile leis na dhéisisin, agus bliaine le na dhéisisin, agus do réir chéile hala an dara có go dain, agus a hanúir curú siar agus siar agus siare. Curú siare chuige sa cethar uair go dtíon blian níideag seaca sa sé, agus níideag seaca sa sé caithú na ar fada. Sa bhíon níideag seaca sa sé bhartaíonn stáit a gháil tráile, agus sacríú go dúirí ardúpáid nó lúntas breise de ahanana bhí gobar an stáit sa Gaeltacht. Tá muidir caintear bhuion anmhór daoine bhí gobar cuasaí talúíarta, cigarí iascareachta, daoine bhí gobar sa réimse sláinte, ahanana a bhí chur Seirbhísí ar fáil gan stáit, má bhí Ghaeilge lífa acu go gobar sa Gaeltacht iúdais ardúpáide 7 go leith fin géad. Agad suntas a go leor bhín sin na gnám, mar deirtaí faoi gnám gur bhana é agus paide sársint chuirta ahanana gáirda bhí gobar sa Gaeltacht. Sa bblion 2003 tugusteach an tacht teanga, leis níor bhain nirid sin dul sa Gaeltacht a bhí forra leháin a bhí táhachtta chaithú agriochtaí stáit scéim teanga nó plán teanga aontu le rinn na Gaeltachta, agus mar chuid gan phlean sin chaide se ré cinúra go ificí a gobar trí bhean na Ghaeilge sa Gaeltacht. Now ar dóil rana go leor agus na hagraí neart amthirtaí a héna agus tuairte go ificí féimú trí Ghaeilge faoi an 5 bliain. Sin hartar Gaelge fíhe sé, Gaelge fíhe 7, Gaelge fíhe 8. Ach idir a délinn hasí choras na scéimení teanga a teip. Hepsead mar fáilí bheitjanta ag bhain na Gaeltachta, thug sé tréfhsí 3 ceir blian ar scéimení aontu, se has sé bhí mar a bhí leacaí má, hepar do bhhar na neagratí stáit gan a bheith cuabrú leo, agus do réir chéile hitsead as feimar fad cruúidir leo in imeachtama. Sa bblion 2002 rinneú cinne bhí tromthúise go maith, bhain sé ar náile sin coolúach na míochta bhí tarlaí agus in dhéirchéach na míochta bhín seo bhín dhéirché marsúla bhín blian 2008. A chaibhíonn sa dóiag thochraí an stáit go gurthaí deireadh le ahan liúntas a bhí eil ag daoine ar fud na tíre, daoine bhí gobar an stáit, agus chuir na liúntas Gaeltacht ar fad ar ceall an uair sin. Chéile sé sin duine bí gur an liúntas acu ribh sin fuair se do gcónaí a bhí si na abalta go ibrion na trí Ghaeilge ach níor tugu an liúntas do gine bí úr a fástiú ón blian 2002 go ré. Sa bblion 2005 ba léir gur tepaíar choras na scéimení teanga agus thochrann rialtas reachtaíocht úr a thuirteiste. Tá gusteach 8 leasaithe teanga an uair sin, agus rinneú leasaithe mar hampla go gur deireadh na scéimení teanga ar fad, agus an náid sin go gurthisteach choras úr caideáin. Bhí sé leacaí síos go saoir an sin, go mbeadh tréimhse áirithe ama tugadh den aire déit a thuirt le go má ahan Seirbhísí ar fáil trí Ghaeilge sa Gaeltacht. Bhí plán náisiúnta le chur le chéile, buníú coiste leis na dhéanú, chuirtar an plán lethar an rialtas, agus rinneú sin a mí anar 2025. Bhí 3 bhí ag an aire ón déita sin le fógurt cin déitar a gaithú ahan Seirbhísí bheith ar fáil sa Gaeltacht trí Ghaeilge. Ach dimin 3 bhí agus níor hála sé. Agus dimin 3 bhí eile agus 3 bhí eile na dhéisisin agus níor hála sé go fóil. Agus an rud measta fí ar fad nar smíonn túir ó híomh cuasaí ama agus reachtaíochta, má bhí 3 bhí tuchad an aire le dhéanú agus nach nearna sé, ní féad le sé dhéanamh inis go reachtúil. Ciallaíonn sé sin go gaithí an taire an tacht leasaithe teanga a leasú a ríis le spreachta úr a hacrú. Sin céad bliain i ní gur bundiú teornach iad a Gaeltachta don cheadúir. Bedíní an a dhéras bhfuil bhfuil éon táhacht leis dar iad an nar churú Seirbhísí stáit ar fáil go saoir agus go cruinn trí Ghaeilge ón chéad láiríomh sa Gaeltacht. A tá sé táhacht ar an chúis seo.
Creideann na sainiolaithe idirnáisiúnta socangólaíocht, má ronaíonn tú réimsí éirithe an stíl agus má dhearann tú an teangaí maithas tú, go héirithe teanga minlaí, is má dhearann tú ní féidir an teanga snúsaid aber dearmid gursaí bancéireachta, nó gursaí gnó, nó gursaí creide, nó déile leis an stáit. Dia ní go ggurann tú an teanga sin na mhuil. Go mruíonn tú leachtaí go ggurann tú maithar an nimalaí agus réad chéile go dá se an teanga sin sleanú agus a gimacht. Agus go puinte chuann sé gona gom an rud a dúirt character gin do chuid leabhar Ernest Hemingway, fear gur ahan fíne agad cailteige agus bhí bankfriste, chur céistir how did you become bankrupt agus dúirt sé very slowly at first, then suddenly. Stan builan gyfeith rud céir na tarlú le mintangar bí má bhrútear ar nimmal ar a dáisinaí go nimmin si as féim go mála dúspáide agus an sin go toban ar fad.